Tatoeba s taqbaylit i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo. D aslama-nwen. Iḍ-agi, tikli lmumen. Ams lxir fell-awen, fell-akent. Neqqar akkagini n waygar-nneɣ, yak, ṣbeḥ lxir, ams lxir, amek telliḍ, bxir. Bunadem ittqellib lxir i yiman-is, i wat uxxam-is. Ittmenni-as lxir i lǧar-is s uqemmuc, beṣṣeḥ ulac aṭas lxir deg ddunit lweqt-agi. Qellbet, ur tettafem ara aṭas ixeddmen lxir seg wul lɛali, yeɛni win ur nettqellib ara imiren tiririt lxir-nni. Llan wid ixeddmen lxir i wakken ara ten-cekkren medden. Ittwakteb deg Inǧil, ma txedmeḍ lxir, ur ttaǧǧa ara i ufus-ik azelmaḍ ad yissin ayen ixeddem afus-ik ayeffus. Ṛebbi ittwalin s tuffra, d netta ara k-t-yerren. Llan wid ixeddmen lxir kan i leḥbab-nsen. Ittwakteb, ma txedmem kan lxir i wid i awen-ixeddmen lxir, anta d lemzeyya ara tesɛum? La. Ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir i wid i ken-ixedmen ccer, i d-yenna Sidna Ɛisa. Cfiɣ tikkelt, akken ay tesla imeslayen-agi yiwet teqcict, tenna-yi-d, lɛali, ad xedmeɣ akkagini ɛni? Medden imiren ay ḥesben d tamehbult, ad kellxen fell-i. Taqcict-nni tugad ayen ara s-inin medden akter i tugad Ṛebbi. A leḥbab, ur ttilit ara gar wid iḥemmlen lɛaḍima n medden akter n lɛaḍima n Ṛebbi. Ussan-agi nettḥebbir ɣef tikli n wid ittusemman d arraw n Ṛebbi n tidet. Aṭas iḥesben iman-nsen d arraw n Ṛebbi, lameɛna nekren ddeɛwa-agi s lfakya ay ttarun deg tikli-nsen. Bunadem ittuleqmen seg uẓar n ddnub ɣer uẓar n lḥeqq n Ṛebbi, d netta kan i yesɛan tazmert ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ixdem lxir i wid i s-ixedmen ccer. D netta kan i yettarun lfakya n Ṛṛuḥ Ṛebbi izedɣen deg wul mkul lmumen n ṣṣeḥ. Ḥaca d netta i izemren ad ifreḥ di lweqt n lɛatab. D netta kan i yesɛan lehna deg wul-is, imi i s-tettḥeqqiq ttuɛafan-as ddnubat-is. D netta kan i iṣebbren s wid i t-ittɛettiben, ɛlaxaṭer yesɛa ameslak iddren, win iɣelben lmut, win iqqimen ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ fell-as, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A leḥbab, bɣiɣ ad wen-ssutreɣ iḍ-agi, ma txedmem lxir, meyyzet ulawen-nwen, ẓret ma ur ixelleḍ ara tikwal kra n ccer diɣen deg wul-ik. Ɛlaxaṭer ma tebɣiḍ ad tɛejbeḍ i Ṛebbi, issefk ad txedmeḍ lxir seg wul iṣfan. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, ulac win ixeddmen lxir, ula d yiwen kan. Teqqarem i win ittseddiqen, ɛni ur ixeddem ara lxir? Tebɛet argaz ittseddiqen armi d axxam-is, ad teẓrem ma ur ikkat ara tameṭṭut-is mebla ssebba. Ɛni argaz-agi d bab lxir? Ruḥ ad tḥessiseḍ i tmeṭṭut ifkan kra uɣrum d zzit i umeɛruf-nni isṭebṭben ɣef tewwurt-is. Ḥessis i lehdur-is akken tettqeṣṣir s lǧiran-is. Tettṣubbu leflani, tettɛawad ayen yettwenṭqen s lekdeb ɣef tislit-is, tettṣubbu tergem temɣart-is. Ɛni tettusemma tagi d yelli-s n lxir? Ffeɣ ɣer lexla ad teẓreḍ aqcic iṭṭfen afrux deg taxfet. Akini ibɣa ad tt-izenz deg ssuq, ad yerbeḥ kra iṣurdiyen i wakken ara iɛawen yemma-s yellan d taǧǧalt. Ɛni tamneḍ? Qelleb kan aɛrur-ik, aqcic-nni ad yuɣal d amqessuḥ, ad ittɛettib afrux-nni, ad s-yerẓ aqejjar d ifrawen-is i wakken ur yerwel ara, dɣa ad ilɛeb yis armi yeffeɣ-as ṛṛuḥ. A leḥbab, ɛni mačči d ṣṣeḥ? Acḥal d abrid win yettuḥesben d bab lxir gar imdanen, ila d amcum nezzeh deg wul-is. Daymi i d-yenna Ṛebbi, ulac win ixeddmen lxir, ula d yiwen kan. Ɛlaxaṭer ɣas deg berra ixeddem lxir, ul-is yeɛwej, ila d amcum nezzeh. Yettwakteb deg wussan ineggura ad ilin lweqat iweɛṛen, ɛlaxaṭer medden ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen iṣurdiyen, ad ilin d imzuxxiyen, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, iɛdawen medden lxir, ad ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Amek ihi i aɣ-ihder Ṛebbi ɣef lxir d lǧuda i d-ittqellib sɣur warraw-is? Yettwakteb, ɛni tekksen tiẓurin ɣef isennanen, neɣ lexrif ɣef ucikaw? Ṭṭejra n dir ur tezmir ara ad d-tarew lfakya lɛali. Mkul lxir i d-ikkan sɣur umednub yerka zdat Ṛebbi. Imednuben, Ṛebbi isemma-yasen d arraw n ṭṭlam. Wid iqeblen lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnubat-sen, ttusemman d arraw n tafat. Tettwakteb lfakya n tafat d lxir, lǧuda, mkul ṣṣifa, lḥeqq, lakk d tidet. Mačči kan lxir-nni deg ufus, iɣummen ccer d lekdeb ilan deg wul. Yenna-d yiwen ṛṛasel zik, s tidet, nessetḥa ad nini ayen xeddmen medden s tuffra. Kečč ixeddmen lxir, acu txeddmeḍ s tuffra? Ala, uqbel ay nezmer ad nexdem lxir iɛejben i Ṛebbi, issefk ad nlal abrid wis sin seg yiwsawen. Ad ttuleqmen seg ddnub ɣer lḥeqq Ṛebbi. Ad nqabel imiren Ṛṛuḥ Ṛebbi ara izedɣen deg wulawen-nneɣ. Akken i kan ara nesɛu tazmert ad naru lfakya i yuklalen isem n warraw Ṛebbi. Imiren kan ara nenǧim ad nqerreb ɣer Ṛebbi s lxir ifassen-nneɣ. Imi lxir-nni ikka-d seg wul i yeṣfan netta s idammen n Lmasiḥ. Ṭṭejra ittarun lfakya tettak-d amezwaru deg tefsut iferrawen ilqaqen. Dɣa ad banen ijeǧǧigen imiren, teḥbulin n lfakya ara icuffen armi ttuɣalen d lfakya taẓidant, lfakya ikemlen. Akkagni s wid iqeblen tudert tajdiṭ Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči deg taswiɛt ara uɣalen d arraw Ṛebbi ikemlen. I wid iqeblen leslak Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa yettwakteb: "Lset lḥenna, lǧuda, ṣṣber." Nnig leḥwayeǧ-agi akk, lset lmaḥiba, ilan d icidi ukemmel. Ḥerset iman-nwen, ad temlilem i laman-nwen zzwer, i zzwer tmusni, i tmusni lqenniɛa, i lqenniɛa ṣṣber, i ṣṣber ttuqa, i ttuqa lmaḥiba tagmat, yeɛni lxir d lǧuda. Lxaṭer ma llant leḥwayeǧ-agi deg-wen s ṭṭaqa, ur tettilim ara d ibexliyen neɣ mebla lfakya deg tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yiwet lfaḍilat Ṛebbi d lḥenna neɣ lxir. Daymi yelzem-asen i warraw Ṛebbi tidet ad ilin d at lxir seg wul, yeɛni wid yeččuren d lǧuda. Yettwakteb: "Ilit d iḥenninen am Baba-twen ilan d ṛṛaḥim. Ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir, reḍlet mebla layas, ad tilim d arraw n ttɛala, imi netta yelha ɣef i d-inekkren lxir d wid ixeddmen ccer." Lḥut wway gar-awen, ččaret lḥenna. Smesmaḥet wway gar-awen, am akken i awen-iɛef Ṛebbi deg Lmasiḥ. Lmaḥiba Ṛebbi tettraǧu s ṣṣber, teččur d lǧuda, ur tettasem ara, ur txeddem ara ayen icemten, ur tettqellib ara nnfeɛ-is, ur tzeɛɛef ara, ur tḥesseb ara ccer, ur tefṛeḥ ara s lbaṭel, lameɛna tefṛeḥ s tidet. Ɣas ad ṣeddqeɣ ayla-w merra, ad sɛiceɣ igellilen, ma ur sɛiɣ ara lmaḥiba, ayagi ur ineffeɛ ara maḍi. Tella tamacahut ɣef yiwen umɣar yettaddamen dima deg ufus-is ubidun n zzit. Mi ara yekcem ɣer uxxam n walbeɛḍ, yesla ttɛeggiḍen rjul n tewwurt, ad ten-idhen s cwiṭ n zzit. Ma yufa tamacint n lexyaḍa ur nteddu ara swaswa, ad tt-idhen imiren s zzit. Ur tettafeḍ ara umɣar-nni mebla ubidun n zzit deg ufus-is. Medden ttaḍsan fell-as, ḥesben-t d amehbul, lameɛna yecqa-yas, idda seg umkan ɣer umkan, ixeddem lxir-agi i lǧiran-is. Deg ddunit-agi, ttilin aṭas medden yeḥwaǧen zzit Ṛebbi deg wulawen-nsen. Acu d zzit-nni? Nniɣ-awen ḥwaǧen zzit lehna, imi dima ttnaɣen. Llan wiyaḍ izgermuden dima ɣef lehmum-nsen. Nutni ḥwaǧen zzit lefṛaḥ i yettak Ṛebbi i warraw-is. Llan wiyaḍ ilan d iɛdawen medden irkul, ḥwaǧen kra n zzit lxir d lǧuda Ṛebbi. Ɛni ila win yettqelliben kra n zzit-nni iḍ-agi? Win yufan ddunit-agi d lfani, ulac deg-s lxir? Sidna Ɛisa yenna-d: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ila fell-i, alaxaṭer idhen-iyi Sidi Ṛebbi iwakken ara awiɣ lexbar lɛali i yimeɣban. Iceggeɛ-iyi-d ad sseḥluɣ wid iwumi yerreẓ wul, ad awiɣ i yimeḥzan zzit lefṛaḥ, deg lbidal n lḥezn. Ataya lxir ameqqran. Lxir-nni ittili i kul win ara iqablen iḍ-agi. Ittwakteb, ittuḍher lhu n Ṛebbi amsellek-nneɣ d lmaḥiba-s ɣef medden, isellek-aɣ mačči ɣef ddemma n lefɛul d lxir-nni nxeddem, lameɛna s ṛṛeḥma-s, s tarda n talalit tajdiṭ, s ujded n Ṛṛuḥ Lqudus-nni ismar fell-aɣ s ṭṭaqa, s Ɛisa Lmasiḥ amsellek-nneɣ, iwakken imi nettwaḥseb d iḥeqqiyen s nniɛma-s, ad nuɣal d lwertin s timerjiwt n tudert n dayem. Amen s Sidna Ɛisa, imi immut fell-ak, i ur txeṭṭu ara, tbeɛ Sidna Ɛisa. Amen s Sidna Ɛisa, xdem kul ass lḥeqq, i ur ttru ara, tbeɛ Sidna Ɛisa. Ihi ay atmaten d yessetma, ad iččar ulawen-nwen Ṛebbi s lxir-ines. Lxir n leslak si ddnub, iwakken ara tzemrem imirem ad txedmem lxir seg wul iṣfan, ayen iɛejben i Ṛebbi, lxaṭer s lfakya ay ttarun ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi n tidet. Amen s Sidna Ɛisa, ɣleb ccer s lxir, ttaṛ ur ttarra ara, tbeɛ Sidna Ɛisa. Amen s Sidna Ɛisa, ttkel ɣef Sidi Ṛebbi, lxir ur ttu ara, tbeɛ Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yettbeddil tikli n wid i t-iqeblen am umsellek-nsen. Ma tebɣam ad tissnem amek, ketbet-aɣ-d, ssutret yiwet tektabt isem-is La Nouvelle Vie en Christ, s tafransist, tella diɣen s taɛrabt. La Nouvelle Vie en Christ, Ḥayat jdida fi Lmasiḥ. Nesɛa diɣen aṭas tektabin nniḍen s taqbaylit i wid i ten-ibɣan. Ketbet-iyi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir, ssebt i d-iteddun i nnuba-agi i wid ibɣan ad tebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wul. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Azul, a wen-ibarek Ṛebbi, akken ara teddum yid-s, a wen-yefk tazmert-is, ad terrem lfakya yuklalen isem n warraw-is.